baru datang nih bos, jadi kita jalan-jalan ke kebun dulu dan kita mulai jalan teman-teman. Ini jalan ke kebun melalui jalan setapak ya, jalan setapak. Jadi ini lewat jalan potong seperti ini kita ke kebun. Oke, kita ke kebun dulu nih bos melalui jalan kaki. Jadi buat teman-teman yang baru berteman dengan saya atau berkunjung ke channel saya, ini salah satu aktivitas saya ketika saya di kebun. Jadi kan sebelumnya teman-teman tidak pernah lihat saya lewat mana menuju ke kebun ya, seperti ini jalan tapak. Tuh. Ini kita lewat di kebunnya orang teman-teman ya. Harus pakai sepatu safety bos. Kita lanjut lagi bos. Jadi ini berhubung baru selesai hujan teman-teman, ini rumput-rumputnya aja masih basah ini. Jadi belum ada sempat untuk memotong rumput lagi karena baru selesai hujan. Tapi kalau nanti memang agak cerah, agak terang, saya akan melanjutkan memotong rumput karena masih banyak yang belum saya bersihkan. Oke. Nah, ini. Jalannya itu di atas sana itu tadi. Ini kita melalui kebun orang. Ini masih kebun orang teman-teman. Nah, ini kalau pakai jalan kaki atau jalan setapak ya, seperti ini. Ini masih kebunnya orang juga. Oke, ada burung gagak. Kita lanjut lagi jalan kaki ya. Kalau dari depan ke belakang ini melalui jalan kaki sekitar becek sekitar 5 menitan lah, 3-5 menit teman-teman, baru sampai di kebun. Ini sudah dekat. Oke, ini sudah dekat. Nah, ini rencananya nanti mau dibikin jalan tapak atau jalan motor. Ini dua patok ini mau dibikin. Ini jadi yang di tengah-tengah ini jadi lorong untuk jalan motor. Dan ini di atasnya ada burung gagak teman-teman, burung gagak ini. Burung gagak sudah sampai di kebun. Ini di kebun sudah teman-teman. Ini yang lokasi yang saya pernah potong, untuk judulnya rumput Jepang. Ini sudah saya pernah potong dan mulai hijau lagi. Ini sudah sampai di kebun teman-teman, tinggal ke arah pondok. Ada satu lagi teman-teman yang burung gagak ini. Burung gagak ini tuh ikan. Burung gagak ini. Hitam. Tuh. Ada
harus pohon seperti ini ya. Nanti rencananya pohonnya saya tebang aja nanti. Dan ini juga kelapa sawit yang pernah saya potong seperti ini. Jadi kelihatan segar dia habis rumputnya dipotong jadi subur. Nih kita lanjut ke sini lagi bosku. Ini juga ini kelapa sawit sudah pada mengkal merah semua, bentar lagi panen. Oh ya, mungkin kalau yang baru bergabung di channel saya mungkin sedikit agak bingung ya, kenapa saya selalu memotong rumput. Yaitu tadi salah satu faktornya adalah menghemat biaya racun rumput, dan rumput ketika dipotong langsung bersih ya, kayak kayu. Dan kelapa sawit jadi subur ketimbang memakai racun. Kalau racun itu dia lebih banyak menyerap ke tanah. Nah, lihat ini ngamuk-ngamuk dia. Tadi sudah disambut dengan security kebun. Rencananya ini yang saya mau potong di depan. Rumputnya sudah pada tebal, tapi nanti kalau agak terang sedikit ya cuacanya, karena kalau terlalu gelap kurang bagus. Dan di depan sana itu sudah jembatan ya teman-teman, jadi sekitar 4 menit lah kalau jalan kaki, 4 menit sampai 5 menit. Dan ini yang saya sudah bersihkan juga, saya potong. Untuk yang kemarin dulu di sini saya sudah potong tuh, jadi bersih kan. Jadi kalau bersih kayak gini kan enak teman-teman, lihat. Nah, kelapa sawitnya jadi segar itu, lihat. Ini yang sudah bersih. Nah, ini kelapa sawit juga, tinggal ke bawah-bawah sana lagi saya belum potong. Ini baru selesai hujan, ini basahnya. Oke, mungkin itu saja dulu videonya, video singkat dari saya. Jadi jangan bosan-bosan menonton video saya. Dan ini baru pertama kalinya saya ngevlog dari jalan masuk ke kebun ya, melalui jalan kaki. Jadi seperti itulah. Jadi kalau teman-teman selalu lihat saya ketika memotong rumput di kebun atau langsung membersihkan, ya untuk menuju ke kebun itu ya perlu perjuangan juga, perlu jalan kaki ya. Tidak semudah yang teman-teman lihat ketika saya langsung tiba-tiba langsung memotong rumput dan lain-lain. Mungkin itu saja, sekian dan terima kasih bosku.